direktiba sa maabot na Hulyo 6, 2024 aldaw ning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 Kanaleco Constitution and Bylaws. Ang mga aktibidades, on-site registration, alas 12 hasta alas 2:30 ning hapon, program proper, ala 1 ning hapon, business proper, alas 3 ning hapon, pagdeterminar na igwanin quorum, Director Eddie V. Gumba, Board President, pagbasa kan mga notisiya na ipinaluwas manunungod sa AGMA, Board Secretary, pagbasa kan papa-aprobara na minutes kan nakaaging AGMA, Board Secretary, bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo Buxi, Acting General Manager, Unfinished Business, pag-amyandar sa nagkapirang probensyones Kanaleco Bylaws. New Business, pag-aproba kan pag-utang ning 200 million pesos sa National Electrification Administration. Susundan kan open forum and adjournment. Imbitado ang gabos na miyembro konsumidores Kanaleco, magdarasanan ning bago or latest Aleco Notice of Billing o resibo kasabay ang anuman na valid ID with picture o anuman na dokumentong nagpapatotoo kan sa indong persona. Dahil pwede ang pag-atendir sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magparehistro online gamit ang link na ini, agma2024.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos Mabalos. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong may pitcher, tuwa na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng RightMed. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa.
Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SEGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiestahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang pighahalat nindo? Palista na sa Saindong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghiriligan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SN Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you. PS, makipaghilingan sa Saindong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Isa sa muya, panting Okay na sa ikadawang kabdang na kita kang sa toyang programang Lakaw Magheras asin ang sa toyang pinag-uurulayan inuman pagirari ang manungod sa ang pangapudan sa kabanalan. Asin kami manggirari Mons Chris ang sa idang nakakaibahan Mons reaction po muna kita. Okay. Sabi ni Imelda Cortez Batalier, good afternoon po. Paano po yung mga anak na hindi kinikibo ang mga magulang at ayaw nila patuloyin ang mga magulang sa bahay nila? So, parang ang darong dipisil po ito. Ang mga aking, ang tigsasabi ko ang mga anak na yun, bako na mga aking sadit. Na, kung aking sadit, day man, pwede na, day padaguson ang magurang. Iyan, so mga aking kurang na iyan. Iyan, kaluyahan iyang kan aki iyang kasalan iyang kan aking iyan. Okay. Na habo padaguson an sa indang magurang, habo na makiaramkan sa indang buhay. So iyan ang kaluyahan kan mga aking iyan. Alagad igwa iniki pinunan, igwa iniki ginikanan. Nataatasiring an sa indang attitude sa indang mga magurang, daita masayumahan na sa mga enot na adlakan igwaki mga maraot na pangyayari kan ngunyan. Alagad bako pa man na katapusan iyan. Daita pagsabihon na ini ang natural. Nasabihon na okay lang. Dahil pigpapadagos o dahil pigaako kan mga aki an sa indang magurang okay lang. Bako po niyan tama. Bako ining ladawaning kabanalan. Ang kabanalan, minaapod sa tuya na mag-ako kan sa tuyang mga kundian, mag-ako kan sa tuyang mga kaluyahan, mag-ako kan sa tuyang mga kasalan, asin magpatinarawad tawadan. Iyan ang kabanalan. Kung dai kita makagibo ka ini, buot sabihon, dai man kita minasimbag duman sa imbitasyon kan sa tuyang ama na magpakabanal. Asing katukdoan ni Jesus na magpakabanal siring sa satuyang ama. Okay. Good afternoon kay Henrietta Lumandes Rial. Okay, sabi kang texter tadigdi, ang kapitbahay mingan ipo Mons Chris, pareho para moda ang mag-agom, nahihiling ka mga aki. Kaya ang mga aki para pakiiwal naman.
Okay, so ngunya nahiling ta iya na bakong marayrahay na halimbawa. Kundi dai ta pag-arugon iyan. As in, dai kita sunod kan salang halimbawa kan sa tuyang kapwa. Kung ang kapitbahay ta marites, dai na kita maging marites. Dito na suportaran. Diba? Kaya nahihiling ta na bako pala na magayon, nasiring kaiyan an pag-uugali o estilo ning buhay kan iba. Kaya dayta nanggad pag-arugon. Iyo iyan an sinasabi mong kasubago bago kita mag-pray na igwa ki mga estilo ning buhay, igwa ning mga diskarte ning buhay, igwa ning mga patakaw ning buhay, mang iba-iba alagad sarusa na ang kabanalan. Ayun. Okay. Pinapamitpit sa tuya. Sige po, Mons. Okay. Waraan naman, more on greetings na po, Mons Chris. Go ahead kasi nag-brand out po kaya, Mons. Oo. Opo. Kaya medyo nabawasan si Sige, nabawasan sa oras ta dahil kan brown out. So, good luck sa Aleco sa masunod na mga aldaw. Na lugod pa day mabawasan ng katuyang anong oras tagarong regular naman din nangyayari. Ayun nga po, permi nang bawas oras na Mons Chris. Anyway, sige, ano po ito Mons Chris na mga palain-lain ng mga estilo? Ang mga estilo, ang sabi ko palain-lain ang estilo o sabi mo ta sa English na palain-lain ang lifestyle niya. Ayun, okay po. Sarap man sa ng kabanalan. As in, yan. So, halipoton ta na sanata, madali na naman kitang mag-abot sa oras de peligro. Correct. Ngunyan, enot, ang kabanalan, minasadul sa tuya, o minaimbitar sa tuya, na mamuhay susog sa plano ning mahal na Diyos para sa tuya. Asin ang planong iyan? Nasambita na gabos ka, kasubago, na kita maging just, okay? Magi kitang matanos. So halimbawa, kung kita nag-aambisyon sa tuyang kapwa, kung kita nauuri o nagigibo ning karahayan sa karatan sa tuyang kapwa. Kung kita nagbubuli sa tuyang kapwa, gapos iyan bakong matanos nagibo, kaya bako iyan nakabanalan. Kaya yun ang primerong pangapudan sa tuya, na kita mamuhay susog sa plano ning mahal na Diyos sa to. Ano ang plano? Magayon itong sabi sa to ni Jesus, be holy as your heavenly Father is holy. Magpakabanal kamo dahil tan sa indong Ama banal. So dahil man kita makasabi, paano? Itinuro na sa tuya. Okay? Itinuro na sa tuya. Kaya yaon na sana kita sa pagsunod. Si Jesus mismo ang nagtaram sa to na ako ang dalan, buot sabihin na sa tong lalakawan, ako ang katotohan, buot sabihin na sa tong tutubudan, ako ang buhay na sa tuya na pangarugan. Kaya ikwa kita ning susunodon. Bako man kitang sabi ta sa English, we are not starting from the scratch. Alagad yaon sana kita sa pagsunod sa iya. Kaya iyon ang enot na minaaladawan sa tuokang kabanalan, ang pagbuhay susug sa plano ning mahal na Diyos sa tuya. Ang ikaduwa, iyo ang pagsunod sa iyang mga katukduan, sa iyang mga kabutan. So sabi ko kasubago, itinao sa tuya gabos ang mga tugon ng Diyos, bako mo na pagabaton ang sa tuyang pagkabuhay. Bako na bawalan kita, kundi tanganing maging magayon ang resulta kan sa tuyang arual daw na pagbaklay digdi sa ibabaw nindaga. Kaya kung susunodon ta ini, dai kitang pagbabasulan dahil ta ini gabos matod sa tuyang kaugmahan. So, yaong baga halimbawa ang 10 tugon, dahil tanong pagsaroon, pero ano ang sabi sa tuya? Dahil ka magadan. Kung dahil kita nagadan, dahil man kitang ikakamundo sa tuyang pagbuhay. Alagad sa buton ta, ining dahil ka magadan, dahil may nangahulugan na permi kang may kaput na badil, may kaput na punyal o ano pa man na deadly weapon ta nganing makagadan ka. Dai maski ang satuyang tila kung minsan mas matarong pa kisa punyal. Yan. Kaya ang pagadan bako masang biological. Pag ito saksakon mo magbulos ning dugo, igwang mga pagadan na moral. Iyan ang satuyang bantayan. So kung kita
mahilig maging marites, daig control ang sa tuyang dila, maabot kita sa punto na magadan kita ning sarong kapwa. Yes. Okay. Kaya, yan. Daig ka maghabon. Ngunyan, kadakul-dakul na harabunan. Nakarason-rason na kita maghabon. Bako ining susog sa plano nin Diyos, kaya bako ining kabanalan. Ang kadukhaan, mga tugang, bako man rason tangani na kita magdaya, na kita magkuakang bako uta, na kita maghabo. So maako uta ang kadipisilan ning buhay, maako uta ang kadukhaan, na parte ini kan mga pagbalo sa tuyang buhay. Kaya kung kita dahil naghahabon, natural kita banal. O dahil kita nagigibon ning anuman nasalungat sa tugon ning mahal na Diyos, iyon ang inaapuntang mga kabanalan. Pagsunod kang kabutan ning mahal na Diyos. Yes. Siring man, parte kang pagpabanalan, buhay ning pagpamibi. Okay. Ining pagsamba sa mahal na Diyos, pagmitbid kan sa iyang karahayan. So, parte iyang kang kabanalan. Halimbawa, sa bilog na simana, yaong kita baga, naghihinguha kita. Pero kita inaapunan mambaganing mahal na Diyos na pakabanalon ang aldaw na itinalaan. Sa tuya ng Kristiyano, ang aldaw na Domingo Sagrado. So, parte kang kabanalan na iniselebraron ta ang aldaw na Domingo. Ang pagselebrar ka, ini bako man na, okay, ako, mahilig akong magbulang, dumang ko celebraron ang Domingo kung ini. Okay man iyan, ang pigaapot ang mga diversion or entertainment. Alagad, ang sabi sa tuya ni Jesus, seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything will be given unto you. So inuto na ito na pagmidbid sa iya, yun ang kabanalan. Na ngunya na Domingo, ang plano ko o ang agenda ko sa buhay, maduman ako sa mall. Dahil magkimaraot. Okay. Alagad, bago kan mall, bago kan entertainment, bago kan ano pa man na mga adventure, ibuhon tango na so sa tong obligasyon sa pagtubod. Ta parte ini kang buhay na banal. Dahil ta paglingawan. So, kung igwa kita ning panahon sa tuyang pagselebrar kang pagtubod, igwa kita ning panahon sa pagpabanal, mas lalo na matuninong ang sa tuyang buhay. Opo. Iyan, Pag-aron ka, mag-istero. pag ganyan po, Mons Chris, sa ultimong punto ta siguro, ano po, Mons, saro bang maikukonsiderar bang sarong personal na responsibilidad ining mga kabanalan na pwede tang gibuhon sa estado kang buhay? Ayan, huyang ka. Sa tuya ay na responsibilidad na sa tuyang buhay tabangan. Okay. Asin matatabangan ta ang buhay ta na mapakarahay, mag-asenso, maging progresibo kung kita naghihingo magpabanal. Takon ang buhay ta divided dahil ta ulpiyong mga inaasikaso ta na bakuman na kaipuhan tanganing maayos ang dalagan kan sa tuyang buhay. Kita pirmi kaya na distraído, dahil kita makakonsentrate, iyan ang maraot kan sa tuyang mga plano sa buhay. Kaya kung kita naghihinguha na magpabanal, natatawang kita ning kalinawan, natatawang kita ning direksyon sa buhay. Asin ano ang resulta kayan? Sarong maugmang buhay, asin produktibo. Maugma, asin mabunga. Ayun. Kaya ang Diyos napapamuraway ta dyan sa estilo kang buhay na yan. Ayun, so kumbaga, naging episode kan sa tuyang programa po, Mons Chris, naging mabunga man sana, lalo na po sa mga nakaantabay ngunya na kita po magsimbag kita sa pangapuda na maging banal. Mons Chris, inabot na po kita ning pamamaaram ang sa imo pong mensahe sa tuyang mga paraantabay. Go ahead po. Sa tuyang simbagan ang pangapuda na ini, tabako man ining dipisit na pangapudan. Si Jesus mismo minaimbitar sa tuya na mamuhay na banal, tangani mapa sa tuya ang kabilugang kambuhay.
asin sa praktikal na paagi simbaganta sa paggibuta kan mga katungdanta responsibilidad sa satuyang pagtubod. Pagsimba Domingo, siring man fiesta, siring man an dayaday na pagpangadyi pag-apod sa mahal na Dios asin ang pagbasa o paghimati kan sa iyang tataram. Okay, thank you so much po, Mons Chris. And of course, sa toyo mga parantabay, nakaibata po sa lado technical si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ini po si Jenny Matthew Balyaran. Sinini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot ni dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Magheras. Sa inyong nahinanyo, ang programang Lakaw Magheras Year 3. Abangan giraray sa masunod na